Тустуу диэн единоборство. Онон буллаҕына уонна эн зрителлэр, болельщиктар иннилэригэр тустаҕын. Онон була эн кинилэргэ көстүөхтээххин, үчүгэйдик көстүөхтээххин, кыраһыабайдык хамсаныахтааххын, имсэниэхтээххин, ыраас, чэгиэн, чэбдик көрүҥнэниэхтээххин уоннаттан этэргэ дылы кырдьык искусство буоллаҕа дии. Ким бир артыыс любой спортсмен кыра артыыс соҕус буолуохтаах. Ол это эн норуот иннинэ көрөөччүлэр иннилэригэр эн выступай деген. Онон баҕар баҕарма иһин бир артыыс соҕус буолуоххун наада. Ол иһин оттон ити төһө кыалларынан элбэх приемы, кыраһыабай приемнары, амплитудалаах быраҕыылары, комбинациялы биир приемтан атын приемҥа көһөн или ложная атака, встречная атака, уонна.